Wel, bore da, croeso cynnes iawn i chi gyd. Mae'n hyfryd i ymuno chi dros y we i addoli y bore yma. Croeso yn arbennig i pobl sydd yn Bro Madryn a hefyd pobl Bro Enlli hefyd. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Rydym yn dod gyda'n gilydd dros y milltiroedd i weddio, i darllen gair Duw ac i addoli gyda'n gilydd bore yma. Ga i ddweud ar y dechrau, diolch yn fawr iawn i Hywel Parry Smith a Mandy Williams a Naomi hefyd sydd wedi helpu fi paratoi am ein gwasanaeth y bore yma. Rydym yn galw ar yr ysbryd glân a fydd yn siarad gyda ni ac yn gwrando arnom wrth i ni addoli, darllen a gweddio. Yn enw'r Tad, a'r Mab a'r ysbryd glân. Amen. Crist ddwy a heddiw, y dechrau a'r diwedd, alpha ac omega. Ef buai pob amser a phob oes. Iddo ef y borgogoniant a'r gallu, o oes i oes ac am byth bythwydd. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Rydym yn mynd i ganu gyda'n gilydd, gobeithio, rydym yn mynd i ganu gyda'n gilydd y bore yma. Mae Mandy wedi recordio ei hunan yn chwarae'r piano yn ei tŷ. Felly dyma'r geiriau ein emyn cyntaf. Heddiw, cododd Crist yn fyw. Halleluia. A newch chi canu gyda ni gyd y bore yma. Dyma'r emyn cyntaf. Halleluia yn wir. Mae'r tymor y Pasg yn amser arbennig iawn oherwydd mae Crist wedi atgyfodi. Mae'n fyw unwaith eto. Ond pam? Wel, drwy gydnabod ein pechodau a'n hangen am fyddeiant, rydym yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Felly gweddiwn
gyda'n gilydd. Trygarha wrth ddim o Dduw. Yr ydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyrwy ni dy iachydwriaeth. Felly bydded i Dduw ein tad faddau i ni, a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi i ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Wel, rydym mynd i rando ar ysgrythurau y bore yma. Dyma darlleniad o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan, penod 20 ac adnodau 19 hyd at diwedd y penod. A mae Naomi yn mynd i ddarllen hwn i ni y bore yma, felly gwrandewch yn ofalus. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawanychodd y disgyblion. Medda Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi, fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch pechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwyr Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, roedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna, meddai wrth Thomas, estyn dy fis yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i, yr wyt ti wedi credu? Gwyn ei byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a wnaeth Iesu yng ngwyddau disgyblion nad ydynt wedi eu cyfnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi eu cyfnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Gwrandewch ar hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth yn meirw. Wel, mae'n teimlo fel bod popeth wedi newid. O ganlyniad i firws bach, unwaith filoedd o filltiroedd i ffwrdd yn gallu mynd i mewn i'r boblogaeth ddynol, mae bywyd fel gwyddom ei bod wedi newid yn llwyr. Mae rhai pethau'n dal i edrych fel yr arfent, ond edrychwch yn ofalus a gallwch weld bod y coronavirus newydd hwn wedi effeithio ar bopeth. Ond nid ydym eto wedi darganfod pa mor hirchwydlog fydd yr effeithiau. Bu sawl gwaith mewn hanes sydd wedi cael effaith fyd eang. Ffrwydrad llosgfynydd Krakatoa, dyma'r un. Yr ail rhyfel byd, rhywbeth arall. Ond mae yna un digwyddiad y mae Cristnogion ond honni ei fod yn trobwynt pob hanes ei hun. Wrth gwrs, atgyfodiad Iesu. Wrth ni ddarllen yr Efengylau, gwelwn fod y trawsnewidiad y ddigwyddodd bron yn syth. Trawsnewidiwyd ofn,
a goddef garwch y ddisgyblion yn hyfdra i gyhoeddi'r Iesu Atgyfodedig. Ond dim ond ychydig o bobl oedd hynny. Nid cymerodd hir i effaith y Pasg dyfu a thyfu gan gyrraedd mwy a mwy o bobl gan newid bywydau cymunedau cyfan. Mor fawr oedd pŵer y digwyddiad hwn nes i gymuned hollol newydd gael ei ffurfio yn y fan a'r lle. Roedd y cyflymder a cymerodd y gymuned hon gymeriad newydd gan dyfu mewn ffydd a rhif yn rhyfeddol. Bore yma, rydw i eisiau meddwl gyda chi sut olwg oedd y gymeriad y gymuned newydd honno ac o ble ddaeth. Dyw wedi cael gwybod sut beth byddai hi pan ddaw teyrnas Dyw i'n cyfarfod yma ar y ddaear, a dyma hi. Mae'n llawen, ac yn hael, ac yn heddychlon. Yn llyfr Deuteronomium, a ddweud i ni fydd unrhyw berson anghennus yn eich plith. A dyna sut y dechreuodd. Mae llyfr yr Actau yn cofnodi undod calon a meddwl a rhannu eiddo fel nad oes unrhyw un mewn angen. Ond ni allem wneud a dos o hynny ar hyn o bryd. Ond nid yw hynny'n ddiddorol. Roedd yr eglwys wedi cael y newyddion mwyaf pwerus y mae'r byd wedi eu hadnabod erioed, a dywyswn nhw ei gwneud yn hysbys yn ôl ei ffordd o fyw yn ogystal â chan ei geiriau. Daeth gorchymyn newydd Iesu y dylem garu ein gilydd i rym, ac mae'r ffordd y cymerodd yr eglwys ymlaen yn glir. Sut ddigwyddodd hynny? Sut gwnaeth newyddion y Pasg draws newid y credinwyr cyntaf hynny mor llwyr? Wel, mae Thomas yn rhoi clyw gogoneddus i ni. Pan fydd yn credu o'r diwedd, gan fod ei fus yn y twll yn nwylo Iesu, mae'n datgan yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a roedd y gair Duw. Nid dim ond arglwydd neu rabi rhyfeddol yw Iesu sydd wedi gwneud yr amhosibl. Na, mae'r atgyfodiad yn profi mai ef yw'r un a ddywedodd ei fod. Mae'n Duw, ac mae ef yma. Yn wahanol i Thomas, nid ydym yn cael cyffwrdd a gweld Iesu yn y cnawd, ond yn union fel Thomas, mae credu yn Iesu a phwy yw ef mewn gwirionedd yn ein traws newid ac yn sicrhau realiti newydd ynom. Ac yn fwy na chydnabod pwy o'r Iesu hwn, rydyn ni fel Thomas yn gallu datgan ei fod yn wir. Mae pŵer gwirionedd yn anhygoel, ac mae credu bod yr atgyfodiad yn rhoi mynediad i ni i'r pŵer hwnnw. Y pŵer i wneud fel y gwnaeth Iesu, i fyw fel y gwnaeth Iesu. Ac rydyn ni ei wneud gyda chymorth yr ysbryd glân wedi ei hynadlu i mewn i ni, gan ei galluogi i weithredu atgyfodiad Iesu yn y byd. Wrth i ni weld, cydnabod a chredu yn yr Iesu Atgyfodedig, rydyn ni'n dod â newyddeb bywyd i'r byd o'n gwmpas. Roedd yn wir felly, mae'n wir heddiw, a gall troi ein byd wyneb i weired. Amen.
Rydym yn troi at ein gweddiau, a mae Hywel Parry Smith yn dod... Mae Hywel Parry Smith yn helpu ni y bore yma gyda'n gweddiau. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Arglwydd Dduw, yr wyt yn gwrando'n astyd ar lef ein hymbiliau. Gad i ni gael yn dy fab, gysur yn ein tristwch, sicrwydd yn ein hamheuaeth, a dewder i fyw. Cryfha ein ffydd trwy Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Nid pobl brawd ym ni, ond pobl dewrder. Nid pobl i'n diogelu ein hunain ydym ni, ond pobl sydd yn gwarchod diogelwch eraill. Nid pobl trachwant ydym ni, ond pobl heilioni. Dy bobl di ydym ni, o Dduw, yn rhoi a charu ble bynnag y bom ni. Beth bynnag fo'r gost, am ba hyd bynnag fo'r angen. Ble bynnag y gelwych di arnom ni. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Cysgoda ni o arglwydd da ath drigaredd yn y cyfnod hwn o ansicrwydd a gofid. At gyfnerthu'r pryderus a'r ofnus, y chynnal y gwan a'r di galon, fel y byddo i ni ymhyfrydu yn dy gysur, gan wybod na all dim ein hynysu oddi wrth dy gariad di. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Grist Iesu ein harglwydd, yn dysgaist ni i garu ein cymydog ac i ofalu am yr anghennus, fel pe baim yn gofalu amdana ti. Ar yr amser hwn o bryder, dyroi ni yr nerth i gysuro'r ofnus, i ymgeleddu'r cleifion, ac i sicrhau yr ynysig o'n cariad ni, ath gariad di tuag atyn nhw. Mwyn denw di. Amen. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. O Dduw, gwyddost i ni gael a'n gosod mewn cynifer o beryglon, fel na allwn, oherwydd gwendid ein natur, sefyll bob amser yn uniawn. Caniata i ni y fath nerth a nodded ag a'n cynorthwyo ym mhob rhyw berygl a'n cynnal trwy bob profedigaeth. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. O Dduw, cynorthwyo ni i ymddiried yno ti. Cynorthwyo ni i gofio dy fod gyda ni. Cynorthwyo ni i gredu na all dim ein gwahanu oddi wrth dy gariad di. Lygwyd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Amen. Gogoniant i ti fy arglwydd am Duw. Ein tad, yr hynwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, dyle dy dernas, gwnele dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrym ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel meddewn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti'r dernas
a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Dyma gariad fel y morwydd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pyr yn marw, marw brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio chreithi glod, dyma gariad nad anangof, trafod nefoedd wen yn ddod. Ar galfari'r yr ymrwygodd, holl yn ffôn ar dyfnder mawr, torodd holl ar gaeau'r nefoedd, oedd yn gyfain hyd yn awr. Gras a chariad megis dilyw, yn ymdywell yma'n hyd, a chyfiawn pyr a heddw, yn cusanu ei o byd. Oedd ymderwydd oedd o'i ffyneb, oedd ymderwydd maith o ras, oedd i'r gelion a'r chwiliadwy, beth o liwch ei chwilio'i maes. Mae seraffiaid nefyn edrych, gyda syddod dyfyrun, a ddymderwydd cariadwy fo, Duw yn marw dros y dyn. Gogoniant i ti, fy arglwydd am Duw. Holl alluog a byth fywiol Dduw, a ddefais dith apostol Sanctaidd Thomas, mwyn cadarnhau'r ffydd amau atgyfodiad dy fab, caniatáu ni gredu mor berffaith a chwbl ddiamau yn dy fab Iesu Grist, fel na charyddir ein ffydd un amser yn dolwg di. Gogoniant i ti, fy arglwydd am Duw. Wel, dyma diwedd ein gwasanaeth. Jyst geirio yrradd i ddweud. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Dad holl alluog, rhoddais dy unig fab i farw dros ein pechodau, ac i gyfodi drachefn i'n cyfiawnhau. Caniata i ni fwrw amaeth sirdoes malais a trigionau mwyn i ni dy wasanaethu'n wastadol mewn purdeb bywyd a gwirionedd. Trwy heiddiannu dy fab Iesu Grist, ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia. Atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw i ni, cadwed ni rhag drwg, a'n doi ni fywyd tragwyddol. Amen.